Good day, ladies and gentlemen. I'm Briareos Kerensky, and welcome to the first hour play of Alice Gear Ages, Concerto of Simulatrix. And I will probably go back and forth between concerto and concerto, because concerto is an Italian word, and that pronunciation comes off more naturally than concerto. So I apologize for that. Of course, this is the PlayStation 4 version. Pyramid. Zero. No one wants to say cry word. CS. Option. This is a nice touch for players of tutorial. Let's start with this. Nice. Oh, fans of the mobile game. I don't play the mobile game. So, movement costs boost gauge, which is kind of strange. The tutorial is done. Okay. Collection. So I guess the suit they are wearing is like the base slash lowest rarity of equipment you can get. I've also redeemed, okay, zero money at all. Customize mode. Okay, you do have a small selection of, okay, skills. Paint. Okay, it's not Gundam Breaker. But I haven't unlocked those. I have redeemed the DLC code that came with the game. So, multi, let's say. Training and free and story.
So I know it's a bunch of girls. 人類は突如謎の機械生命体 fighting aliens or stuff like that. 地球脱出を余儀なくされた。And I don't really know what your character, you as the player on the,、in the game,、is supposed to be. I don't know if you are a commander, an admiral, a docuta, or a producer, whatever.バイストの戦況は一変。拮抗した戦力による平和がもたらされた。それから3世紀、東京シャードの防衛を担うイージスは民営化が進み、多くの私企業によるアクトレス産業が活発化していた。その一つ、ナルコ坂製作所でアクトレスたちの隊長を務めていたあなたは、数々の実績により東京シャードアクトレス事業者連合、通称アライアンスの総指揮官となっていた。そんなある日、監督官庁であるイージスからアクトレス同士による模擬戦闘シミュレーションシステム CS 実証実験への協力要請。 And this is a mobile game I wanted to play, but I've basically decided toJust do girls frontline. I stopped playing Azure Lane. And I know there is another console Azure Lane scheduled. Girl on the right, there is a Figma, but if I'm not mistaken, no Kotobukiya model.Left is Sitara, there are many, and the girl in the center doesn't have any, if I'm not mistaken. And she's one I'd very much like. And I see that the models look very, very similar to the mobile game. I've seen a bunch of videos and screenshots.So basically, they are recycling whatever they have from the mobile game. So this hopefully means that、also the Switch will move at a decent pace. ですね。毎日特訓しましょう。おう。まあ、頑張りたまえ、四つゆくん。試験運用の期間は1ヶ月。トーナメントは中継されるみたいだから、みっともないところは見せられないわ。なん、しゃあない。やったるか。頑張りましょう。And I think the rightmost girl is also like the...Poster girl from the game. She's basically in all promotion material I ever saw. So I don't know who to pick because I don't know who the girls are. I basically know them from the model line. I have her model, her as well. So I will go with. Yeah. Yes.Okay, Taicho. この本ですか？事務作業も一段落しましたので、大会に向けて戦術を勉強していました。本からいろいろな戦い方に触れ、取れる手段を増やせないものかと。普段バイスと戦っている私たちは、対人戦は初めてですから。アクトレス対アクトレスだもんね。I think this will be my team. 頼みましたぞ。誰がメガネ軍師よ。それに作戦だけあってもうまく動けなきゃ意味がないわ。大会は注目されてるし、
恥ずかしい思いはしたくないでしょ。I'm also a bit surprised that、there are no like tie-ins between、this and the mobile game, meaning buying this will get some item or cosmetic in the mobile game. Azure Lane did that for the Blu-rays, not for Crosswave, if I recall correctly.そういう未来も期待できるわ。と言っても、ナルコ坂は事務職員の手が足りていないし、身の丈に合った成長をしていかないといけないわね。大丈夫ですよ。フミカさんならなんとかできます。即戦力の事務職員だって多分入ってくれるでしょ。どうなるのかなんて、その時が来なきゃわかんないよ。優勝してから考えればいいってね。まったく。出たとこ勝負では会社は回せないのよ。でもそうね、やるからには本気で優勝を目指しましょう。最善を尽くしますから、期待して見ていてくださいね、隊長。 Oh yeah. Ooh, okay. This is way more complex than I thought.いつでもどうぞ。やりましょう。逃がさない。そこ、もうやめなさい。甘く見ないで。遅いのよ。逃がさない。どきなさい。甘く見ないで。ヨチュさん、ダメージを受けすぎたわ。ここはお願い、行きます。 OK, that was the tutorial once again. 戦うからには勝ちに行くわ。ご指名いただきました、なんてね。遅いのよ。やーもう玉切れなんてどきなさい。あっちょっとはあ、玉切れ、逃がさない。やったー。もうもうもうそこぬるいのよ。遠くない。はあ、玉切れ、いただくわ。やだ。いけるわ。持たない。はあ、玉切れ、逃がさない。あーもう遅いのよ。うっそ、帰れ。そこ、もう、あーもう、どけなさい。違う。はい、そこ。あーだ、やった。私のバカ。いい戦いができたわ。次も頑張りましょう。Okay, you have one. Let's see what this does. And I cannot do anything else.開始します。どうかちゃんがセンター、行くわよ。なんでよ。玉切れなんて、どうやさい。どうかちゃん、やるよ。持たない。狙って狙って、いただくわ。やろう。ぬるいのよ。力を叩き伏せる。
甘く見ないで。さっさと片付けるわよ。はい、そこ当てるわよ。そこ。あ、私がこんなとこで。いい戦いができたわ。次も頑張りましょう。Kinda reminds me of Nano Aces, the PSP game. So there are also elemental... Let's try this. So visually there is no difference, none that I can see. I won. これくらい当然です。Okay, my team has been assembled. Well, they have customized gear. That's not fair.
したら逃がさない。I like the feeling of the controls. At first I was kinda let's say divided on movement, simple movement change is okay. I have absolutely nothing here, not even the glasses. That movement, I cannot. Yeah, let's add that. I don't know why, but let's add that. Let's see, gear. That movement costs a boost gauge, but I kinda see what they are trying to do here. いつにも増してハードな特訓になったわね。手が痛い。コントローラー持てるかな。でもしっかりと練習ができたと思います。実際にいろいろな戦術を試せたのは大きかったわ。それじゃあ今日の特訓はここまでにしましょうか。バイ。だって事務作業に取り掛からなきゃね。イージスへの申請書に交通費申請、それと今日中に終わるかな。ありがとうございます。ご心配には及びません。いつもやっていますから。それに以前の仕事が全然なかった頃に比べれば嬉しい悲鳴というものです。それじゃもうひと頑張りしますか。I like this integration with the backgrounds. I've seen these in the mobile games as well. 帰ったらご飯食べてお風呂に入らないと。試合が明日に控えていることだし、
明日の対戦相手のバーベナも、人の少なかった鳴子坂に来てくれた大切な後輩たち。戦う機会なんてなかったから、お手合わせできるのが楽しみね。少し前までは考えられないような状況。会社がいい方向に向かってるって実感できるわ。何笑ってんのさ。したら？あなた帰ったんじゃ。ふんふんふん。犯人は現場に戻るというわけですよ、メガネ警部。誰がメガネ警部よ。なーに、また忘れ物？またとは失礼な。人が差し入れを持ってきたのにさ。きっと残業でお疲れだと思ったからさ。まあ、私がやらないと回らないし。お疲れ様です。差し入れ持ってきたんですけど。よつゆさんも来てくれたのね。でも今日はもう終わりにしようと思って。そうなんだ。んー、じゃあこの差し入れは大会への決起集会用ってことで。いいですね。ならそうしましょうか。よーし、じゃあ明日のバーベナ戦へ向けて。ほら、二人とも、ちゃんと起きて。何よ、三人揃って眠そうにしちゃって。あたしたちも随分と舐められたものね。ごめんなさい、あなたたちを侮っているわけではなくて。いやー、てんやわんやってああいう状態を言うんだなって実感しましたわ。まさか打ち上げ終わりに未処理の書類が見つかるなんて。本当にね、迂闊だったわ。たとえ徹夜明けだとしても手加減なんてしてあげないんだから。望むところです。来るがいい、我が徹夜神剣の真髄をお見せしよう。徹夜明けのハイテンション、甘く見てはいけないわよ。ミッションを開始します。私の晴れ舞台にしては地味だけど。まあいいわ。戦いの火蓋が今切って落とされました。狙いを制するのはどちらのチームか。力で叩き捨てる。やめなさい。いただくわ。手柄は譲ってあげてね。逃がさない。ヨチさん、もうやめなさい。計算通り。お願い、そこ今よ。いや、これでどきなさい。いただくわ。そこ、もうやめなさい。いただくわ。
これで、たまぎれなんて重いのよ。効かないよ。しっかり飛ばすよ。悪い流れね。捕らえた。ヨチエさん、流れを変えて行かなかった。フレッツ、勝利に向けて一歩前進しました。逃がさない。ここはお願い。行きます。フレッツ、やはりごめん。完璧ね。二人ともお疲れ様。頼りになる。So right now, of course, it's like the fourth battle or stuff like that, and it's not particularly difficult, but it's fast-paced, although I feel that the recovery time when you are knocked down is a bit long, at least for single player. Maybe in multiplayer it makes more sense, such a long recovery time.相当対人戦の戦術を練ってきたんだね。今日は帰ったらゆっくり休んでくださいね。まあ頑張りは認めてあげる。でも今度は負けないんだから。ええ、またの機会を楽しみにしてるわ。次も負けませんよ。それじゃあそろそろ控え室に戻りましょう。この後のインタビューで、あくびしないように気をつけなさいよね。え、この後取材があるの？私、このインタビューが終わったら寝るんだ。徹夜明けの顔で取材を受けなきゃいけないなんて。ショップ、Oh, even hair without glasses costs money. So maybe costumes are character specific, maybe. Not entirely sure. Quite expensive. Let's see if you can stack up. Yeah, you can.次の戦いはこれ以上の活躍をお約束します。
So, I like these, let's say, story map. Also, I noticed now that they are a pair of glasses. I should have gone the other way. Well, well, a battle means more money. Hello, Kaede. Because, the battle... Okay, I thought the warp was... let's see if I have enough money... Shop. Yeah. Sando replace the other, and you can see that on the in the slot on the lower left. Okay, yeah, they can stay as they are now.
開始します。注目のチームですね。でも負けませんよ。準備がいいかしら。いつでもどうぞ。やりなさい。あれ、これで、ああ、もうまだまだ。ほら、いただくわ。たまぎれなんて。ほら、まだまだ。助かりますね。どきなさい。逃がさない。もうここはお願い。狙い撃つぜ。くらえ。This battle was more engaging than the others. So okay, this is not really an anime game, but this has been done oh so much better than Made in Abyss, Binary Star, Falling into Darkness. A game that I am trying to play. I am trying to play that because, oh boy, that was done oh so badly. お疲れ様です。また本を読んでいるんですか？ええ、次の試合も近いもの。エンパイア中野ですな。今回、ユミさんはあちらのチームに所属してるんですよね。
自分たちの戦い方を知ってる相手は正直やりづらいな。きっとこっちの手の内をペラペラと喋っているに違いない。四つ矢やお主も悪よの。いいえ、お代官様ほどでは。なんて感じで。何か対策とか考えないとですね。二人が心配する気持ちもよくわかるわ。だからそう言うと思って本に知恵を求めていたのよ。なんだと。それは兵法36計。設楽さん知ってるんですか。古代中国で書かれた伝説の戦術書だとかなんだとか。古代中国ですか。なんだかすごいっすね。いや適当言っただけだけど。伝説かはともかく古代中国の兵法書ではあるわ。なんですと。この間軍師殿って言われた時に読んでみようかなって思ったのよ。でも本当に難しそうな本ですね。作戦を立てるのは私が担当する。だから二人は私についてきて。ありがとうございます。心強いです。任せてちょうだい。必ず勝てるわ。皆さん、今日はお手柔らかにお願いします。お手柔らかにですか。トウカちゃん、加減がわかんない。ヨウ、はるばる来ました。大会会場、 I already hate her。 アップダウンに立ちダウン、バリバリハイトーン、カマスズイエーイ。 Yes, I already hate her。 悪いけど、今回は勝たせてもらうわ。あなたたちの戦い方は熟知しているもの。この越後屋め、天柱を下してくれる。完全に対策して練習も重ねてきた私たちに勝てるかしら。すごく自信ありそうですね。大丈夫よ、こちらにも秘策があるから。行きましょう。今日はトウカちゃんのステージに来てくれてありがとう。準備がいいかしら。逃がさないぞ。はい、行きましょう。捕らえた。よーし、はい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 、やめなさい。さあ、もう、はあ、遅いな。ほらほら、見せてあげる。玉切れなんて、トライだ。逃がさない。計算通り。もうやめなさい。もう食らえ。遅いのよ。そんなにどうかならないの。しつこい。玉切れなんて。やろう。もうやめなさい。レア。助かるよ。カモン。トライだ。ヘイガー。力がアップ。しつこい。逃がさない。これで押し切る。そんなこと。いただきます。そんな。気合が持たない。華麗な引き継ぎ。相手が悪かったわね。強烈な一撃。どういうこと。不利な状況ね。ヨチエさん、焦るな。ここはお願い。行き切る。ヨチエさん、私に任せて。もうやめなさい。出し惜しみだ。
勝利に向けて一歩前進しました。スイミングザビーチ、捉えた。これでいただくわ。いや、これで一歩進んできてます。計算通り一歩突き刺す私のラップ。捉えた。遅いのよ。このまま押し切れるか。すみません、私に任せて。ここはお願い。狙い撃つよ。二人ともお疲れ様。頼りになる。よし、作戦通り勝ちを拾えましたね。ぐんぐんぐん、ぐやじ。残念、無念、完結編。相手の作戦、わからないまま負けたよ。私たちは手を尽くしたけど、結局そっちの作戦って何だったわけ？岸を隔てて火を見る。兵法36計の第9計です。日本語でオッケー。大雑把に言うと、下手に動かす相手の自滅を待つということです。秘策と言っておけば、ユミさんたちが警戒して歯車が狂い自滅すると思ったから。フミカ、恐ろしい子。私たちは手のひらの上でまんまと転がされてたってわけね。まあ負けたものはしょうがない。決勝戦頑張んなさいよ。はい、ユミさんの分まで頑張ります。So I'll play. I don't want to get into the customized menu. I'll play until the end of the month, or at least what I see there. I don't know if that continues. 落ち着いていきましょう。準備はいい？私たちも行くわよ。逃がさない。いや、玉切れね。捕らえた。落としてやるわ。燃えなさい。しつこい。ああ、もう。遅いのよ。しつこい。捕らえた。逃がさない。弾切れなんて、しつこいよ。なんで？次の戦いは、これ以上の活躍をお約束します。So yeah, battles are becoming more, ミッションを開始します。 More difficult.I don't know if it's not me not keeping up with the gear properly.
逃さない。トライだ。これくらい。しかも逃げない。はめないで。ダメージを受けすぎたわ。肩遅いだろ。しっけない。逃がさない。このまま出し惜しみはしない。一気に決めるわ。スタラちゃん。次の戦いはこれ以上の活躍をお約束します。ショップLet's try to get hair gear.事前に相談した作戦通りによろしくお願いします。コーラーもある。コーラーも。準備はいいかしら。いつでもどうぞ。やりましょう。ここ玉切れ。ああ。捕らえた。クラッシュだったね。持たない。聞きませんよ。ああもう。ここはお願い。狙いやりますぜ。おい。
そろそろ私の番ですね。そこはやりますもう。ごめん、かかったさ、私に任せて。どうやばいだろ。すみません、はい、やったよ。わかる。これでも食らいなさい。そろそろ私の出番です、ね、逃がさない。いただくわ。食らいなさい。Well, they were quite difficult. Probably also a bad matchup because the one in black armor was fast and agile, while Fumika is, at least how I outfitted her, is long range support. I would say the sniper, is more Sitara. どれにしようかな。あ、隊長。隊長も何かお探しですか？私は明日の決勝戦に向けて気分転換ですかね。それぞれ思い思いの時間を過ごそうと決めたので、何しろ明日の相手は今大会で最も優勝に近いと言われている楓さん、凛さん、レイさん、その3人なわけですから、今では同じ鳴子坂に所属する心強い味方の彼女たちですが、元村雲のエースチームです。正直に言って目標にしていたチームの一つでした。今だってそうです。彼女たちは強い、言葉を飾る必要もないくらい揺るぎない強さを持っています。その3人と歯を争うんです。さすがに緊張しますし、プレッシャーも感じますよ。でも泣き言は言っていられません。だから気持ちを落ち着かせるために、こうして本に囲まれた場所に来て、並んでいる本の背表紙を何も考えずに眺めていたんです。気になる本があったら手に取って読んでみる、いい気分転換になるんですよ。そうだ、せっかくですから隊長が一冊選んでいただけませんか？どんな本を選ぶのか個人的に興味があります。認知行動療法ですか？隊長はこういった本を読まれたりするんですね。私も聞きかじりの知識ですが覚えがあります。状況をどのように認知するかによって気分や行動、体の反応が変わるといったものですよね。私に当てはめると、目標にしていた相手と大会の決勝を控え、プレッシャーを感じている。この認知を改めようと言いたいのでしょうか。別の視点で物事を捉えてみる。目標の相手、大会の決勝。考えてみれば、またとない機会ですね。もしかするともう二度と起こらないイベントかもしれません。なら明日の戦いは楽しまなければ損ですね。隊長、ありがとうございます。とても気が楽になりました。明日の試合全力で臨めそうです。いよいよこの時が来たわね。はい、いい試合にいたしましょう。今日は皆さんの胸を借りるつもりで戦って勝ちに行くわ。望むところです。フミカ、今日の作戦は？こんな機会はもうないかもしれない。だから思いっきり楽しみましょう。なるほど。 OK、 レッツパーリー。いいねいいね、お祭りでみんな燃え上がらせよう。火事と喧嘩は江戸の花
ですね。たまには燃え尽きるくらい熱くなれる戦いも悪くないかな。いざ全身全霊で参ります。始めましょう。全力でお相手いたします。準備はいいかしら。捕らえた。いつでもどうぞ。やりましょう。計算通り。玉切れなんてもう今よ。お願いします。取り時間だ。ここはお願い。みんな見せて。勝利に向けて全然しまった。ちょっと強剣。あとは任せて。ここから消えろ。そんな開ける。フミカさん、まだまだ。いつでもこうだ。私いける。いつまでくれる。おー、ワンダウン。これでどう。いけ。こんなもんよ。勝利に向けて一歩前進しました。ごめんち、下がる。私に任せて。捕らえた。やっばこんなのどきなさい。やる。弾切れなんて。捕らえた。ちょっと遅いだろ。私も逃がさない。出し惜しみはしない。進化を決めるわ。試合の流れを掴む。計算通り。第一撃。捕らえた。いつでも逃がさない。計算通り。たまぎろ。今よ。いくよ。今よ。一人時間か。出し惜しみはしない。一発撃ちは残り1名。このまま押し切れるか。いくよ。終わり。 Alright。 完璧ね。二人ともお疲れ様。頼りになる。私たちが勝ったの？フミカさん、胸を張ってください。この歓声はあなた方に向けられています。やった。やったわ。したら、ヨツユさん、あなたたちのおかげよ。二人が私を支えてくれて、戦術の実践練習にも最後まで付き合ってくれたから、そのおかげでこうしてここまで来れたのよ。それだけじゃないです、フミカさん。フミカもすごく頑張ってチームを引っ張ってくれたし、フミカさんがいなければここまで来れませんでしたよ。いつも鳴子坂を支えてくれてるフミカへの恩返しってやつですな。それに賞金ももらえるし、これで欲しかったプラモやゲームを買える。明日からは娯楽三昧ってわけ。最高。うちに休む暇なんてないわよ。むしろ優勝したことでこれからもっと忙しくなるでしょうね。なんですと。まあ今は勝利を分かち合いましょう。そうね、そのくらいなら許されるかもしれないわ。よし、それじゃ今日は帰って打ち上げだ。いいですね。悪くないわね。好きなものを買って帰りましょうか。
楓さんたちもどうですか？他の皆さんも誘いましょう。私たちもいいのでしょうか？いいに決まってるじゃない。みんな鳴子坂の最高のメンバーなんだから。Oh, okay, so the story mode, at least for a character, is a month. So I'll be disappointed if among the voice actresses there is no Mao. Because at least, well, no Mao, strange. Because, well, I thought before she was like omnipresent in every kind of production, like at least 2-3 anime series per season, plus video games and stuff like that. Even Zoom Tata for some of the music part. Oh, there are also conditions. Nice. And a series. Okay, so a lot of accessories are also character exclusive. Collection. So there is no shop. There is no gallery. So some costumes are shared while others aren't.
アリスギアアイギス CS。 So yeah, I'll be playing with the menus and forgot that the hour is over, but let's go back to this and see who is there. The one I hate, so let's try once again. So, this has been the first hour play of... Okay, thank you. So, seems a nice game. I will review it. I don't know how much this will take. I also have to try out multiplayer. Hopefully I won't get wasted too much. But in the meantime, I hope you have enjoyed this video and you stick around for more. Briarios Kerensky, over and out.